Helo, croeso i'r pedwaredd fideo yn y cyfres Scratch. A heddiw ni'n mynd i edrych ar tasg 2. So, mae'r tasg hwn i gyd ymwneud gyda newidynnau, yn Saesneg variables. Nawr, ni'n defnyddio newidyn i storio data. So, os ni eisiau storio rhyw fath o gwerth, rhif, neu falle rhyw neges testyn, just gair, ni'n gallu storio fe o fewn rhywbeth o'r newidyn. So, i esbonio hwn bach yn fwy, os fi'n edrych ar slide yma, beth yw newidyn? Wel, newidyn yw rhywbeth sy'n storio data yn ein rhaglen. Mae fe'n fel blwch, meddwl am rhywbeth o bocs, gyda label ar y flan. So, fi'n gallu storio gwahanol pethau yn y blwch, ond mae'r label yn aros yr un peth. So, ar y bocs ar y dde fan hyn, mae gen ni bocs, a y label yw enw. A mae hwnna'n rhoi syniad i fi o beth sy'n mynd i cael ei storio o fewn y bocs. A beth sy'n cael ei storio yw'r gair Bob. A mae Bob, wrth gwrs, yn enw rhywun. So, oherwydd mae label yn dweud enw, fi ddim yn disgwyl gweld rhywbeth fel 45 mewn fan hyn. Dwi ddim yn gwneud synwyr i storio rhif yn y newidyn yn y bocs enw. Ar llaw arall, falle bod gen ni newidyn arall, bocs arall, tro yma, enw y newidyn yw sgôr. Felly fi'n disgwyl, siŵr o fod bydd rhif yn cael ei roi ynddo fe, a mae rhif 100 yn cael ei roi yn y bocs. So mae'r newidyn sgôr yn storio y rhif 100. Ac os fi'n chwarae gêm a fi'n ennill pwynt arall, ni'n newid beth yw'r gwerth yn fan hyn. Felly fi'n mynd lan i 101. Okay? So chi'n gallu newid y gwerth o fewn y bocs. Ond mae'r enw sydd ar y bocs wastad yn aros o'r un peth. A dyna beth yw newidyn. Felly, y tasg gyntaf sydd ni ar gyfer newidynnau yw mae ni storio eich enw mewn newidyn o'r enw, a storio'ch eich oedran mewn newidyn o'r enw oedran. A wedyn cael cymeriad i dweud y canlynol. Fy enw i yw enw, a fy oedran yw oedran. Am hen 2 flynedd, fe fyddai'n oedran plus 2. So, lle mae'r cromfachau onglog fan hyn? Dyna'r lle ni'n rhoi y gwerth y newidyn enw. So, nid y gair enw, ond pa gwerth sy'n cael ei storio o fewn y newidyn enw. Ac yr un peth gyda oedran, a yr un peth fan hyn oedran adio 2. So, un peth mae'n rhaid i ni gwybod sut i wneud hwn yn Scratch yw sut i ddefnyddio bloc uno, yn Saesneg bloc join yw e. Okay, a beth mae hwnna'n neud yw mae'n uno 2 peth gwahanol. So mae'n mynd i uno afal a banana fyna. Okay. Nawr, beth mae'n rhaid i ni cyfri yw mae un bloc uno yn uno 2 peth gyda'i gilydd. Ond, sawl gwahanol peth sydd dy fi? Mae gen i darn neges testyn fan hyn, fy enw i yw, so 1, plus newidyn, so mae'n 2 peth gwahanol. A wedyn mae gen ni neges testyn arall, so 3, ac yna newidyn arall, so mae gen ni 4. Wedyn mae gen ni neges testyn arall, so 5. A'r peth olaf mae gen ni yw newidyn arall, so 6. So beth mae hwnna'n dweud wrth fi, mae angen 6 blwch i uno 6 peth gwahanol at ei gilydd. So, y ffordd chi'n neud hwn, yn Scratch, os chi'n edrych am y bloc uno yn gweithredwyr, yr egwyrdd, chi'n gallu rhoi nhw o fewn ei gilydd fel hwn. So, chi'n stacio'r blociau. So, mae gen i 1, 2, 3, 4 blwch, oedd angen 6 arno fi, so bydd angen, a gyfer cael 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs, oedd angen 1, 2, 3, 4, 5 bloc. Okay? A wedyn beth gallai wneud yw rhoi hwn o fewn bloc dweud fel hwn. So dyna sut fel chi'n neud e. So beth ydych chi trio wneud nawr yw ceisio chi wneud y tasg yma. So chi eisiau gweud fy enw i yw enw a fy oedran yw oedran am hen 2 blynedd. Fe fyddai'n oedran plus 2. Ond, falle bod chi'n gofyn, wel, sut ydw i'n creu newidyn yn Scratch?
A dyma sut chi'n gwneud hwnna. Lawr fan hyn ar y chwith, mae gennym ni Newidynnau. Mae newidyn fan am fawr, rydyn nhw fy newidyn, ond ni'n mynd i creu newidyn. So fi'n gwasgu ar y bocs creu newidyn, y bottom yma. Wedyn, beth oedd angen arna i oedd enw. So fi'n galw y newidyn yma yn enw. So fi'n typio'r enw mewn, sy'n rhaid i fi gwasgu unrhyw beth arall, jyst gwasgu iawn. A tip i chi, pob tro chi'n ysgrifennu enw newidyn, chi'n goffod rhoi, chi ddim yn rhoi prif lythyren, chi'n rhoi geiriau fach i gyd, llythrennau fach i gyd. Okay. Pan ych chi'n creu newidyn, mae fe'n dangos display so ar y sgrin fyna. Mae'n gweud beth yw gwerth fe, mae'n dechrau gyda 0 pob tro. A beth arall oedd angen arna i oedd oedran. Iawn. So mae angen creu newidyn oedran. So fi'n gwasgu creu newidyn, typio mewn oedran, gwasgu iawn. So nawr mae gen i enw ac oedran. A beth sydd o dan fan hyn yw blociau lle chi'n gallu newid gwerth sy'n cael ei storio yn y newidyn yna, yn y bocs, enw yn y bocs oedran. So, fy enw i yw Luke. So beth fi'n neud, gyda fi jyst rhoi bloc fan yr werth, a fi'n gosod enw i yn fan hyn, yn lle rif 0, dwi ddim yn neud somewhere, fi'n rhoi enw fi mewn. Os fi'n gwasgu'r ban y gwyrdd nawr, mae'n mynd i newid gosod enw i Luke. A chi'n gallu gweld, nawr mae Luke wedi storio yn y newidyn enw. Fi hefyd gallu gwneud yr un peth gyda oedran. Fi nawr yn 28. So fi wedi gosod enw i Luke a gosod oedran i 28. Wedyn beth ydych chi'n gwneud yw cyfuno hwn gyda beth nes i newydd ddangos chi gyda blociau dweud ac uno. Ceisio gwneud hwn mwyn cael y cymeryd i dweud y holl brawddeg yma. Dwi ddim yn hawdd. Ceisio chi, a wedyn, falle gwasgu pause, ceisio fe, a wedyn dod nôl os chi'n mynd yn stuck. OK, so beth mae'n rhaid ni'n neud yw gan ni edrych ar y siart llif ar gyfer hwn. So, ni'n dechrau drwy gwasgu'r banner werth. Fi angen storio enw a storio oedran. So, fi wedi wneud hwn yn barod. Fi wedi storio enw trwy creu newidiannau enw ac oedran a wedyn gosod gwerth yn y ddau. Fi wedi storio oedran. A'r peth nesaf sydd angen i wneud yw dweud fy enw i yw enw ac yn y blaen. Felly, ni'n defnyddio'r blociau cyfuno. Mae angen dweud. A blociau uno. A cofio oedd angen 6 ohonyn nhw o fewn ei gilydd. 6 blwch ond 5 bloc. Uno. Rhoi nhw i gyd o fewn y dweud. A wedyn, fi jyst yn goffod adeiladu y brawddeg. So mae'n dechrau gyda fy enw i yw. So yn yr un cyntaf, fi'n teipio fy enw i yw. A fan hyn, fi'n rhoi space ar y diwedd. A reswm yw, heb hwnna, pan fi'n rhoi'r peth yn y bocs nesaf, bydd e'n glynu ato fe. So mae angen rhoi space rhwng y ddau. So rhoi gofod rhwng y ddau. Felly, be sy'n mynd mewn yr ail bocs yw gwerth y newidyn enw. Nawr, fi methu jyst ysgrifennu enw gyda cronbach, bydd hynny ddim yn gweithio. Beth mae'n rhaid i fi wneud yw defnyddio bloc y newidyn. So, fi eisiau rhoi gwerth y newidyn enw. So, fi'n llusgo'r bloc yma enw o fewn y boch yna. Okay. A'r peth sy'n dod ar ôl enw yw, a fy oedran yw, ac eto fan hyn,
Mae rhaid i ni roi bwlch ar y ddechrau i wneud yn siŵr bod e ddim yn glynu at y gwerth sydd o fewn enw yn y brawddeg. A fy oedran yw rhoi bwlch ar y diwedd, a nesaf fi'n defnyddio'r bloc oedran. Wedyn, ymhen, 2 mlynedd, 2 mlynedd, mlynedd, byddai'n just llisgo hwn draw, dweud bach. A bocs olaf, na hwnna'n un bach yn tricky. Fi eisiau rhoi oedran, ond nid just oedran. Mae rhaid i fi rhoi mewn oedran adio 2. Felly, beth gallai wneud yw mae angen bloc oedran, ond mae angen fi adio 2 ato fe. So, yn gweithredwyr, mae bloc adio. So, fi'n gallu llusgo oedran yn yr un yn y dde, yn y chwyth, rhoi 2 yn yr un yn y dde, a nawr mae hwnna'n mynd i gweithio fel oedran adio 2. So, beth mae'r rhaglen hwn yn wneud, lle gallwn ni ddim wedi wneud ei gyda Newydyn, yw fi'n gallu newid y 2 peth yma, a mae'n newid beth mae cymeriad yn dweud pob tro. So, tro yma, mae fi'n dweud fy enw yw Luke a fy oedran yw 28, ymhen 2 mlynedd byddai'n 30. Fi'n teimlo'n hyn nawr. Ond, heb newid y bloc yma o gwbl, fi'n gallu newid yr enw John 25. A mae'n newid beth mae'r cymeriad yn dweud. So mae wedi newid y bloc yma trwy newid beth sy'n cael ei storio yn y Newidynnau, in the variables. Okay? Mae hwnna'n peth really pwerus pan ych chi'n ddefnyddio nhw'n mewn rhaglenni fwy o seis. So dyna tasg 2.1. Tasg 2.2. Fi eisiau i chi dychmygu bod chi'n rhedeg siop fwyd. Mae pob lotion chi'n ei werthu yn costio 2 pint. Ysgrifennwch rhaglen sy'n gofyn i'r person sy'n defnyddio'ch rhaglen nodi nifer y lotion ac yna dangos iddynt gyfanswm cost y lotion. Okay, siop lotion dylai dweud, nid siop fwyd. Mae'n credu yma cyfieithu Google, ond wedi cam wneud hwnna'n dweud bach. Okay. Ac wedyn, efallai hoffech chi eich rhaglen wneud rhywbeth fel hyn. So, fi eisiau cymeriad gofyn cwestiwn, faint o lotion hoffech chi brynu, a wedyn dylai fe dweud cyfanswm y pris. So, beth mi'n mynd i wneud yw storio gwerth, storio nifer mae'r person yn dweud, faint o lotion, so gallwch gweld fyna 10 fynd i'r rhywun mewn, a mae angen i lliosi fe gyda 2 pint i gweithio mas y pris y cyfanswm ar diwedd. Ceisiwch wneud e? Tip i chi os eisiau gofyn cwestiwn. Chi'n defnyddio bloc yn synhwyro gofyn fan hyn. A wedyn ni'n gallu defnyddio bloc ateb i cael beth bynnag maen nhw wedi teipio mewn a defnyddio fe. Iawn. Bydd ddim yn hawdd os chi wneud hwn ar y blaen, ond ceisiwch e, gwasgu pause, wedyn dod nôl i weld sut fi'n neud e. OK. So, gan i edrych ar siart llif ar gyfer hwn hefyd. So, beth sy'n rhaid i ni wneud? Wel, gyntaf, ni'n gwasgu dechrau. Mae rhaid i ni storio beth yw'r pris. So, mae rhaid i ni creu newydyn ar gyfer pris y lotion. Wedyn ni'n gofyn faint o lotion hoffech chi brynu. Ni'n storio beth yw'r nifer. A wedyn, unwaith mynd i gyda nifer y lotion a faint maen nhw'n costio, ni'n gallu cyfrifo y cost y cyfanswm ar diwedd. A ni'n dweud cyfanswm y cost yw beth bynnag yw'r cost. A ni'n gorffen. Felly, gan i trial adeiladu hwn yn Scratch. Nawr, os chi eisiau cael gwared o newidynnau sydd gyda chi yn barod, chi'n gallu de-clicio arnyn nhw fan hyn, a delay y newydyn.
Os chi eisiau ail-enwi Newydyn, chi'n hefyd gallu de-clicio a ail-enwi. A fi'n mynd i defnyddio hwn fel pris yn lle. Okay. So, peth cyntaf sy'n rhaid i ni wneud, pan fydd barn gwyrdd wedi clicio. Unwaith i ni wneud hwnna, ni angen storio beth yw gwerth y lotion. So fi'n storio neu gosod pris i 2. So dim rhaid rhoi 2 pint, and ni jyst eisiau rhif, nid y symbol pint a rhif, bydd hwn yn gweithio. OK, so wedi wneud hwnna, beth yw'r cam nesaf? Wedi storio pris. Nawr mae'n rhaid i fi gofyn faint o lotion hoffech chi brynu. Felly, mae angen bloc gofyn o y blociau sy'n hwyro, a rhoi glas golau. A fi'n gofyn, faint o lotion hoffech brynu. Wedyn, os ni'n edrych, mae rhaid ni storio beth bynnag yw'r ateb nhw. So ni'n storio fe fel Newydyn o'r enw nifer. So mae rhaid i ni creu Newydyn o'r enw nifer. Gwasgu creu Newydyn. Ysgrifennu y gair mewn gyda llythrennau fach i gyd. Wedyn gwasgu iawn. A fi'n gosod nifer i beth bynnag yw'r ateb nhw i'r cwestiwn. A i wneud hwnna, chi'n cael y bloc ateb o synhwyro, a chi'n rhoi e o fewn y bloc gosod nifer. So beth bynnag maen nhw'n teipio mewn fel ateb, mae fe'n cael ei storio yn y bloc nifer, yn y Newydyn nifer. So ni wedi gwneud hwn. Nawr, mae rhaid ni cyfrifo cost. So, beth yw'r cyfrifiad ni'n wneud? Os mae gen i rhyw nifer o lotion, a mae pob un yn costio 2 pint, mae rhaid ni lliosi y nifer gyda y pris. Felly, a mae'r siart llif yn dweud i storio fe, cyfrifo fe a storio fe fel cost. Felly, ni angen creu Newydyn arall o'r enw cost. A beth ni'n wneud yw gosod cost i a'r sum yw nifer lliosi gyda y pris. So beth ni'n gallu wneud yw rhoi nifer lliosi gyda pris. A wedyn, ni'n gallu dweud beth mae'n gofyn i ddweud. Cyfanswm y cost yw... So, cyfanswm... Oops. Fi'n gorfod yn bloc 1 o. Oherwydd fi eisiau dweud testing a gwerth Newydyn. So fan hyn, cyfanswm y cost yw... A fi'n mynd i roi symbol a dweud pint fyna. I wneud yn edrych bach yn well. A beth sy'n mynd fan hyn, wel, y cost, sef y bloc Newydyn cost. Felly, os fi'n redig chi'n gweld, mae wedi storio y pris yw 2. Mae angen nifer arno fe, so os fi'n typio mewn 10, so 10 lotion, neu 10 nifer o lotion, a mae'n gweud cost oedd 20 pint. Os fi'n rhoi rhif arall i mewn, 15, dyle fe dweud 30 pint. A dyna ni. OK, so, dyna tasg 2.2 wedi wneud. Ac yn syml, os fi angen newid pris, os mae'r pris y lotion yn mynd i fyny, fi jyst yn newid am yn un lle fan hyn. Newid ei 3, a nawr mae'r cost mynd i fod 3 gwaith y nifer maen nhw'n rhoi mewn. Os fi'n rhoi 10, nawr byddai'n 30 pint. OK. Tasg 2.3. Mae siop arall yn chael i'n anodd i gyfrifo
faint o afalau sydd ganddyn nhw ar ôl. Ysgrifennwch rhaglen i'w helpu i weithio allan faint sydd ganddyn nhw, a dyma beth dylech rhaglen wneud. Gofyn faint o becynnau sydd ganddyn nhw, gofyn faint o afalau sydd ym mhob pecyn, a dweud faint o afalau sydd ganddyn nhw i gyd. So angen ni gofyn 2 cwestiwn fan hyn. Faint o pecynnau sydd ganddyn nhw, a faint o afalau sydd ym mhob pecyn. Unwaith ni wedi gofyn y 2 cwestiwn yna, a ni wedi gweithio mas y gwerthoedd, ni'n gallu gweithio mas faint sydd ar ôl gyda nhw i gyd. Felly, ni'n mynd i dechrau. Ni'n mynd i gofyn faint o becynnau sydd, storio ateb nhw mewn Newidynnau o'r enw pecynnau. Gofyn faint o afalau sydd mewn pob pecyn. Storio ateb nhw mewn afalau. Unwaith mae gennym ni'r 2 werth yna, ni'n cyfrifo y cyfanswm. Wedyn ni'n dweud mae gennych chi cyfanswm afal. So be bynnag yw gwerth cyfanswm o fewn y dweud yna. A dyna fe. Felly, chi wedi gweld y siart llif, ceisiwch wneud eich hunan. A wedyn, os angen help, dod nôl, a byddwch chi'n gweld fi'n mynd trwy fe. OK. Felly, gael gwared o'r rhain. Pa newidynnau sydd angen arno fi gyntaf? Bydd angen pecynnau, afalau a cyfanswm. Felly, os fi'n newid rhain i pecynnau, afalau, ac hefyd mae angen cyfanswm. So dyna'r 3 peth sydd angen arno fi, 3 newidyn. Pan fydd y banner wyrdd wedi clicio, y beth cyntaf fi'n wneud yw gofyn faint o becynnau sydd. So, eto gofyn o fewn synhwyro faint o becynnau sydd. Wedyn, fi'n storio yr ateb, so fi'n gosod pecynnau i yr ateb. Okay, so fi'n gwneud y bocs nesaf. Wedyn, gofyn faint o afalau sydd yn mhob pecyn. So, gofyn cwestiwn eto. Faint o afalau sydd ym mhob pecyn. A wedyn fi'n storio hwn yn y newidyn afalau. Felly, yn union fel wnaethon ni fan hyn, gosod afalau i ateb. So fi wedi storio afalau. Nawr mae angen i fi cyfrifo'r cyfanswm. Wel, sut ni'n cyfrifo cyfanswm? Os mae gyda ni nifer o pecynnau ac ym mhob pecyn mae nifer o afalau, wedyn y ffordd ni'n gweithio fe mas yw lluosi. Felly, mae angen mynd i gweithredwyr. Fi'n gwybod bydd angen un o'r rhain, bloc lluosi. A'r pethau ni'n mynd i lluosi yw nifer y pecynnau a nifer yr afalau. Felly, pecynnau, lluosi gyda afalau. A beth mae'n rhaid i wneud yw storio hwn fel y cyfanswm. So fi'n gosod cyfanswm i becynnau lluosi gyda afalau. Unwaith ni wedi cyfrifo fe, so os fi'n gwasgu hwn, a fi'n rhoi 5 afal, 5 pecyn, a fi'n rhoi 10 afal, fi'n gwybod bydd y cyfanswm yn 50. Okay, gallu gweld mae'n gweithio. A'r rhan olaf yw cael y cymeriad i dweud, mae gennych chi cyfanswm afal. So, mae angen bloc dweud. Neu dweud hello. A sawl rhan sydd i'r brawddeg yma, mae gennych chi 1,
Wedyn mae gen ni gyfanswm y newydyn. So 2 a wedyn afal. So mae 3 rhan gwahanol. Felly mae angen defnyddio ar gyfer 3 blwch mae angen 2 bloc uno. Fel hwn. Rhoi at I fewn a dechrau adeiladu'r brawddeg. Mae gennych rhoi bwlch, cyfanswm, rhoi bwlch, afal. A wedyn ni'n profi bod yn gweithio. Gen i cael 5 pecyn, 20 afal. So 5 llosio 20. Dyna'r cyfanswm bod 100 afal. Cool. Dyna'n tasg 2.3 wedi ei wneud. A mae'r un olaf yma yn tasg her. Felly, fe eisiau chi dychmygu bod chi'n mynd allan am dro gyda 4 o'ch ffrindiau a chi'n chwarae gêm i weld pwy all gasglu'r nifer fwyaf o gonau punnoedd, so pine cones, ar eich taith gerdded. Rydych chi'n casglu 8 ohonyn nhw, a mae pob un o'ch ffrindiau yn casglu'r un faint a'i gilydd. So mae pob un yn casglu'r un faint a'i gilydd, so nid 8 ond rhif arall. Falle fod yn 8, ond mae'n gallu fod yn unrhyw rhif. Ond mae pob un nhw gyda'r un nifer. Ond mae rhaid i chi gofyn iddyn nhw faint maen nhw wedi cael. A wedyn ni'n mynd i ysgrifennu rhaglen sy'n cyfrifo cyfanswm mae pawb wedi casglu gan gynnwys eich 8 chi. Okay. Mae'n tasg bach yn fwy anodd na'r gweddill. Ceisiwch wneud eich hunan, gwasgu pause, a wedyn dewch yn ôl, byddai'n dangos chi sut i'w wneud. OK. So fel ni'n gweud, mae'n tasg her. Felly, beth mae'n wneud? Dechrau trwy gwasgu'r barn yn werth. Wedyn, mae angen i storio faint o conau punnoedd chi wedi casglu. So fi wedi enwi fe eich conau punnoedd. Ac un peth pwysig i sylwi fan hyn. So mae hwn yn enw newydyn. A yn gynharach, dweud i bod e wastad yn llythrannau fach. Ond, os mae mwy nag un gair yn yr enw newydyn, a mae hwnna'n iawn, cael ti wneud hwnna, pob gair newydd, fel conau a punnoedd, chi'n rhoi prif lythyren. Ond nid yn yr un gyntaf. Iawn. So pob gair newydd chi'n rhoi prif lythyren ar dechrau'r gair. A mae hwnna jyst yn ffordd o pobl gallu darllen eich cod chi a gweld yn union ta'r enw newydyn yw e. Beth ni'n gael mewn convention mewn Saesneg. Okay, coding convention. Neu convention rhaglenni. Wedyn, beth ni'n mynd i wneud yw gofyn faint o gonau bunnoedd casglodd pob un o'ch ffrindiau. A beth bynnag maen nhw'n dweud, chi'n storio hwnna mewn conau punnoedd ffrindiau. Bach yn hir enw yna, ond o fi methu rhoi conau punnoedd mewn llai o faint o seis. Unwaith mae gennych chi faint wnaethoch chi cael, a faint gath pob un o'ch ffrindiau chi cael, ni'n cyfrifo gyfanswm. Okay. A wedyn ar diwedd ni'n dweud beth yw'r cyfanswm. Felly. Sorry, ni brwsio'r mic fyna. Mae rhaid i ni gofyn gyntaf. Mae rhaid i ni storio gyntaf mewn newydyn eich conau punnoedd bod chi wedi cael 8. Felly, gan ni delay y Newidynnau yma. A fi'n mynd i delay hwn hefyd. So, creu newydyn. Eich conau punnoedd. Felly cofiwch prif lythyren am pob gair newydd ond nid y gair cyntaf. Ni'n gosod hwn i fod yn 8 ar dechrau. So chi wedi casglu 8. A fi wedi storio fe. Fi wedi storio fe fyna. Felly, nawr fi'n gofyn faint o gonau bunnoedd casglodd pob un o'ch ffrindiau. So rhaid i fi gofyn cwestiwn. Faint casglodd eich ffrindiau? Faint casglodd pob un o'ch ffrindiau?
So, fi ddim yn gofyn am y cyfanswm am pob un. Fi'n gofyn am faint cath pob un o'r ffrindiau eu hunain. Individually. Yn unigol, yeah. So, beth ni'n rhoi wedyn, yw ni'n storio beth bynnag yw ateb nhw, yn unrhyw wedyn arall, a fi di enwi fe conau punnoedd ffrindiau. Conau punnoedd ffrindiau. Okay, so fi'n gosod conau punnoedd ffrindiau i yr ateb. So falle, oedd pob un wedi casglu 5. A sawl ffrind sydd fyna i gyd? 4. So, i gyd, mae'r ffrindiau chi wedi casglu 20 wedyn. So mae pob un wedi casglu, lliosi gyda y nifer 4. So, os fi'n mynd i Newidynnau eto, mae angen newidyn ar gyfer cyfanswm. A fi'n gosod y cyfanswm i beth. So fan hyn, mae'n mynd bach yn fwy gymneth na beth ni'n neud o'r blaen. Yn gyntaf, mae angen i lliosi y nifer o ffrindiau gyda faint oedd pob un di casglu. Yeah. So ni'n gwybod taw 4 ffrind sydd. So nifer o ffrindiau, 4. Lliosi gyda faint mae pob un wedi casglu, sef conau punnoedd ffrindiau. Ond, nid jyst eich ffrindiau sydd wedi casglu nhw, ond chi wedi casglu 8 hefyd. Felly, fi'n lliosi hwn, ond fi hefyd goffod adio eich conau punnoedd chi. Okay. So fi goffod rhoi y sum yma o fewn y sum arall lle fi'n adio ar diwedd. So dyna mae'r hafaliad i gyd. 4 lliosi gyda conau punnoedd ffrindiau. Adio eich conau punnoedd chi. Mae hwn yn mynd i fi am fan hyn. A wedyn, y blwch olaf, fi'n dweud, y bloc olaf, sorry. Fi'n dweud, y cyfanswm yw, a beth bynnag yw'r cyfanswm. So dim ond 2 peth gwahanol sydd yn y brawddeg yma. So just un bloc uno sydd angen. Y cyfanswm yw rhoi bwlch ar diwedd a wedyn cyfanswm. So gawn ni weld. Os fi'n meddwl mae'r ffrindiau chi wedi casglu 6. Fi'n gwybod taw 6 lliosi gyda 4 yw'r 24. Wedyn mynd adio faint fi wedi casglu sef 8. 24 adio 8. Dyle fod y cyfanswm yn 32. Os fi'n gywir. So 6 y cyfanswm yw 32. Iawn, so bydd hwnna'n gweithio. Os mae'r ffrindiau chi yn casglu llwyth, maen nhw'n casglu 10 yr un. 10 lliosi y 4 yw 40 plus eich 8 chi. Wel, maen nhw wedi casglu 48 i gyd. So na fe, chi wedi gwneud y tasg na. Un peth gall ni wneud, i wneud hwn hyd yn oed yn rhaglen well, yw newid faint o ffrindiau sydd gyda chi. Gallwn ni creu newidyn o'r enw nifer o ffrindiau. Ar y dechrau, ni'n gallu gosod faint o ffrindiau sydd. Gweud bod e'n 3. A nawr, yn lle 4 fan hyn, beth ni'n lliosi yw nifer o ffrindiau. Falle bod dim ond gyda chi un ffrind. A chi wedi casglu 8, a mae'ch ffrind chi yn casglu 10, wedyn bydd y cyfanswm yn 18. Iawn? So mae Newidynnau yn pwerus iawn, a maen nhw'n rhan pwysig o rhaglenni. So mae'n werth dysgu sut maen nhw'n gweithio, a bod chi'n rhaglenni lot yn well, a rhaglenni lot fwy pwerus, fwy effeithlon, a hefyd jyst fwy diddorol. Felly, gobeithio chi wedi deall nhw, a fi'n edrych ymlaen i ddangos chi beth arall gallu gwneud gyda'r rhaglenni yn y fideo nesaf. Diolch am wylio.